Nom Etat de la Nation geet csv bei d'Leit fir iwwert hir Politik ze diskutéieren. Sou och nees dëst Joer. Den éischten csv on Tour ass dësen Donneschdeg 25 Abrëll zu Hesper. Laurent Zeimet, CSV-Generalsekretär, gudde Mëtteg. Gudde Mëtteg. Csv ass um Internet, op Facebook a bréngt verschidde Publikatiounen eraus. An awer hale Partei a Fraktioun drop, fir an déi eenzel Bezierker ze goen an, nei dëst Joer, och bei déi Jonk. Wat ass dann drun um direkte Kontakt mam Bierger? Bah, et héiert ee jo dacks dat vun de Leit, dat d'Politiker ëmmer nëmme virun de Wahle sech weisen a virun de Wahle mat de Leit diskutéieren. Bon, csv geet schonn zanter enger Rei vu Joren och all Joer och tëschent de Wahle bei d'Leit, fir mat hinnen ze diskutéieren. Mir huelen ëmmer als Ophänker dann den État de la nation, deen de Premier an der Chamber virgedroen huet, well do jo och déi nei Saachen ugekënnegt gi fir dat ze diskutéieren, och kritesch ze hannerfroen. An deen Exercice wëlle mer dëst Joer och esou weiderféieren. Mir sinn natierlech ee Joer virun den nächste Wahlen. Da kënnt eben derbäi, dat d'Leit och elo eng gutt Geleeënheet hunn, schonn elo fréi ze soen, wat hinnen dann um Häerz läit, fir dat d'CSV dat och kann an hirem Wahlprogramm, deen da elo muss ausgeschafft ginn, ka mat verschaffen. Elo ass an deem État de la nation jo villes gesot ginn, et ass villes ugekënnegt ginn. Wat ass dann De Message, deen Der aus der Ried zur Lag vun der Natioun mat bei d'Leit huelt. Bah, d'lescht Joer beim État de la Nation huet de Jean-Claude Juncker gesot, mir dierfte kee Land sinn, wat Angscht huet. An ech mengen, dat en mat der Ried dëst Joer genau do erëm ugeknäppt huet. En huet gesot, mir missten e Land sinn, wat sech op seng Stäerkte besënnt an dat derfir suergt, dat mer e fairt Land bleiwen. En huet opgezielt, wat alles gemaach ginn ass an deene leschte Jore fir eben dat ze erméiglechen, e fairt Land ze bleiwen, wou et gerecht zougeet an och opgewisen, wat an den nächste Méint nach misst geschéien, fir dat mer op deem Wee, op deem séchere Wee och bleiwen. Mee an den nächste Méint, do sinn eng Partie Erausfuerderungen ze meeschteren. A fir déi Erausfuerderungen unzegoen, sinn nach Ustrengungen néideg a mir brauche grondleeënd Reformen. Dat hutt Dir am leschten CSV-Profil geschriwwen. Wéi erkläert een dat dann de Mënschen hei am Land? Ech mengen, datt d'Leit scho ganz gutt novollzéie kënnen, datt et net méi esou einfach ass wéi nach virun enger Rei vu Joren. Wann een eleng kuckt, wéi et sech mam Chômage entwéckelt, do ass et net méi esou, datt just Leit, déi iwwer vun der iwwer d'Grenz schaffe kommen, dovunner betraff sinn, mee Vum Chômage sinn och Leit heiheem betraff. Vum Chômage si vill Jonker betraff, déi no der Schoul keng Aarbecht méi fannen. Dat heescht, mir mussen eist Land nei opstellen, mir mussen eis op déi Stäerkte besënnen, déi mer hunn. Dat heescht awer och, datt ee verschidde Saache muss aneschters maache wéi an der Vergaangenheet, fir dat mer eeben dat fairt a gerecht Land bleiwen, wat mer gären hunn. Doriwwer gëtt also diskutéiert beim csv on Tour de 25 Abrëll zu Hesper. A wou nach, Laurent Zeimet? Den 29 Abrëll zu Déifferdeng, de 6 Mee zu Mäerzeg, de 7 Mee zu Gréiwemaacher, all Kéiers um hallwer 8. An dann hu mer nach e spezielle Rendez-vous ebe fir déi Jugendlech, dat wär den 3 Mee an der Rive de Clausen, dat allerdéngs réischt um 9 Auer. Voilà, déi Jonk, déi gi bësselche méi spéit op den Tour. Merci, an dat war et fir eis fräi politesch Tribün. Merci fir d'Nolauschteren a mir ginn iech Rendez-vous um Montour.